Peb caug es lawv yuav xeem nkauj ntsuab no, peb npaj peb mus nrog lawv xeem nkauj ntsuab yog. Mus qhov twg no? Es nram lub tshav pob ne, tuaj ua nram tshav pob. Es lawv qhia koj li ntawd los? Yom, peb tib co ntsej muag zoo nkauj cuag no na yom, peb mus xeem peb yuav tau number ib thiab os yom. Pab ces pais xwb tiag, peb twb hais npaum no plaws tshuaj zoo tshaj no. Nkawd, tsam ib pliag peb mus peb tsis txawj ces peb mus xyaum ua ntej os, peb mus xyaum ua ntej tso. Xyaum li cas thiab no, yuav xyaum kuj mus xyaum kwv saib ua ntej tso ho. Xyaum ua ntej saib, leej twg tau thib ib no. Xyaum yog tias ib lawm no ces mam mus xeem no no. Ntawd kuj tau los mas. Nkawd, cia kuv sim rau neb saib ua ntej. Ua ntawd koj sim ua wb saib saib ho zoo cas. Sim ua mas, sim ua leej twg tau thib ib na. Txhais npaum no mas nkawd yeej tau thib ib li os. Koj los, koj thib na. Thib ib thiab os. Ntshe kuv mus thaj li no xwb. Ua, zoo npaum no thiab na. Tshuav koj zeeg na. Txhob ntsia tom koj los ntsia tom no, tshuav koj zeeg, kuv zeeg tsuas yog li no xwb lauj. Nej saib kuv, kuv los lawm na. Zoo thiab. Ua puas hais thiab na los neb ob leeg ko na? Hais tshaj plaws li yog. Qhov twg qhov puv los hais tshaj no kuv tau thib ib li os. Kuv ho, kuv yog tus txawj ua kuv tau thib ib thib no li os, neb ces tom qab li os. Ua cas yog na, kuv yog tus loj thiab kuv tus siab, kuv tsum yuav tau thib ib ho. Lam na, nws rog nws tau tauv twv, koj yog tus siab los koj yeej tau tauv twv, kuv yog tus nroj nrab kuv thiaj tau tus thib ib os, neb ces pawv li. Koj me aiv cuag no, koj tsis hais tsis pom tias kuv mus tsev na, kuv twb mus teb. Ua yog, nej hais tsis koj na, kuv thiaj li tau thib ib os. Koj saib na kuv zoo nkauj, ib ce ib txias, koj saib mas kuv yiag li no lawm, koj niag puv puv koj tsis tau thib ib li os, koj los qig tau luaj thiab. Ua yog no na. Ua yog, cas koj niam khav luaj na, kuv mas haj yam zoo nkauj na, yeeg ntxias, kuv mas puv puv qhov txhia qhov chaw mas zoo nkauj tag nrho li hos. Cas nej nyias niam khav nyias rog ib ce, tus me niam siab ntshua ces zoo. Kuv mas thiaj li pob, kuv mas tsis siab, tsis taub, tsis loj npaum li neb, kuv thiaj yog tus ib os. Neb ntshe tom twv xwb, cia kuv ua tus thib ib xwb, thiaj tsis nyuaj hais lus. Kuv tsis kam na, kuv loj dua neb, kuv zoo nkauj dua na. Tsis pub wb tuaj thib ib rau xwb os yom. Neb txhob hais me na. Koj loj thiab na, kuv nruab nrab mas kuv tau thib ib na. Neb txhob hais os, yog hais tias neb hais cuag li ko na, tos kom txog hnub ntawd, cas hais lus ntau, tos txog hnub ntawd yog tias tus txiav txim hais tias yog leej twg no ces leej twg mam hais tias yog leej twg. Ntxub tshaj os. Ua li ntawd mas, cia seb leej twg tau thib ib os txog hnub ntawd na. Es kuv mus os. Mus thiab, neb tsis nrog kuv thib ob ntxiv li ces kuv tuaj mus xwb.